Báilte róg go clár nó go PLAIC. Is bishop barista na Ghaeilge agus tá tuairisc hart is Skype Ghaeilge just an siúd. Chomh maith le trí a cúpla euro hero i dtí caifé. Chlár an léinn be muid fálam faoi réamhástais na Hampshire, be muid géiteach le órán grá faoi Mhaighdean Mhara chomh maith le go leor eile. Ach ar dús, I mean tusa smaoinú an riail uatha olra go minic. Chud a hens nach míon. Ach tá me cinnte gúilte ad sa gaint in ngána sa téine, mar a bhí ag siafra an lá a casúharm coscláda í agus an dúlaice I gá cíbega. Tá mu sé hellói. De 100,000 fáiltrúta lena. Go maith tú barista. Cid bhés am? Nach álainn na chuma tá na cáchaí beaga ma díire sin. Tá chum ceann na cáchaí beaga sin má fearr. Na cáchaí beaga? Well, nis Dad, is cinnte gúil an riail uatha, olra, ar ólas atsa. An riail uatha, olra? Aha. An cácha beag, ach, na cáchaí beaga. Pigim. An riail uatha, olra. Má tá an tanamachil san idir uatha, gón an aidíocht tá na dhé san idir uatha chomá. An cácha beag. Má tá an tanamachil san idir olra, catha an aidíocht atá na dhé a bheits an idir olra chomá. Cáchaí beaga. An bochail deas, uatha. Na bochailí deasa, olra. An múntóir tuiscineach. Na múntóirí tuiscineacha. An duine cardúil. Na daoine cardúla. Is tá sé an riail uatha, olra. A barista, ní múntóir go dtíthú. Bhí sam faoin riail sa bhéad is go leadam an riail am chud cainte, ach ní a sam go ros sam faoin riail. Nach chud se ráite mílas céad uair am leat. Nach tígann tú do chumas, hain. Tuigim min is méidse, leanan an aidíocht an tanamachil. Ní bháin go leanan an aidíocht inscne an animachil. Mar hampla mar a bhacht ach martín bocht. Leanan an aidíocht idir an animachil chomá céanna. Uatha, olra. An cheist jaacad na ceist na dacra. Rádanis, agus ar deire, leanan an aidíocht tiisiil an animachil, mar hampla an fear mór, ach cún an bhór. Fóil urtain is seoach. Tá mo inta lán go bar hánaing. Bhét múd choracáint na tuisiil lácín teile? Agus sé an ceartad, a dhóin is dúnta neohad. Croch leat an cácha beag sin agus bheith lá maithad. Go maith chud sa barista, nar lá go díú. Nach breid a cáchaí beag sin. Riail deas siimplí freisin. A mu sin í bhfuilh tád a bheith a hiad a hábhín só le cácha deas agus cupán breá caifé. Tá mu go ar naithúirtó easanis go dtí an Daingean I gunda chéirí. Agus fí seán eile a chuid mollscéal ain an uairse. Mar is gnách, tugan na fí seán seo ólas chuin faoi phobal na Ghaeilge agus na cantar Ghaeltachta. In seo, casamid le páric sa gaifé bín in Daingean. Well, bhín anna bheasca an daoine, bhín se go húntaach le bhín idir bhíine an túlas trógus na hensa daoine. Daoine chéanna, daoine óga, dátaí an scoil, hipster féidirmóí na hensa daoine. Well, haid sa bhín in Daingean, riail an Daingean, agus chaifé se bhín in Daingean, an sahar bhód ó 2015, agus tá chénig gobernsa ó 2018, so si se an chuigú saran sa gobernsa. Ó ha bhín go húntaach mar anna bheasca an, deagnála chaifés, ní bheach an bheascán thomórsan, ar an sa, tá sé go húntaach, bíon pobl chuch bhíine fadan sa, agus na hensa tresóid. Agus tá sé go húntaach, han se anna ho síalha mar áit. Tá sé los pub rin lei rédi, ach gáir leis an mórt mór, gáir a daoine bheith sit an san, agus bhín se de caint cabhar na chéide. Is le muinte bartas an chaifésa, agus líadar an ábhídas chuidíog, be barta hára An Mhaighdean, Justin agus Luke,
Bé just in the chuir tús leis dúis, agus bhí sé an sair fat hamil, agus an son ní fada gur tháina glúch leis, agus an is an tána fada gobrian. So an bhirteáir ina bhaid á ré, agus an bháid ag déanamh na cíistíí ar fad as bháid déanamh, agus fan tair ag déanamh na ceaparí, agus i chuirtearad an áit bar ír. Bhíon ar gcuid pónairí héananig an satha gain, háid ag déanamh Micheál lámhrósta sa Daingean, ó bhí 2008 gan. Achan son ó 2009 go le háid donna hir man na búile, á tunna gain ar stáit an údarás. Agus so Micheál lámhrósta sin héananig, rá úntaach gain, á Colombia gain, á dí nó gain Papua New Guinea, an é tó, ar fúd fad na crinne, háid meach na háid. Tá ar brent héananig má hagan le housebrand an fearmharah in an óir an lána héananig. Agus actually fiancé le Justin, mar head roaster, so féidir family affair an saistig, agus Tá fis a céir go snuirta san, so she's all go London agus fáilm sí céir san agus thug sí an tólas an senolalas san a bhaile léhé agus inis chuid an ghéanamh sa i gach Tá sa há gá ceop an isisiúin há áit Daingean agus áit go Lárna. Gan áit se HQ, se an áit táchtaí agus an áit síro gnóí gonaí agus an áit hagann i go Lárna, se mecht anmha. Agus bráidem san Daingean gan dát hams an áit sa dom. Ní an Daingean é héananig gan dát an se an áachta sin rá ach bíaldar seoil is staragán Micheál is fóil. A chan se go húntaach áit íhan, áit húntaach se an Daingean. Agus tuige míide sin, a se go húntaach mar ghain óg bheith reachtan sa rin táirigh. Mar a go háirin ar hentu dín gláiste chun dweithin ar bhíon eile. Agus ní bhíon feicú go bailach a siúd ar an táirigh. Bhín siad an maite is tí féindíd agus just lean saoil ar ní bhín feic. Whereas an sub bín sinna éile feag an táirigh ar fad. Bhín na idirnas an féilte, bhín teachta smeach. Agus ó heh de goblin sub, a se go húntaach buintú leis an irid san daoine de friúil na hen lá, ó fudfad na tíide, ó fud na críine gan dát chumá daoine óga daoine cíanna sem dúirt, agus buine an na haine was. Iar an idir, neosa go naimseir, na hen lá ní go chéile. Tuair míid fan saoir sa dúis, agus cíimiid chus mar bheith an sanna goin. Nis, chailáte. Slán. Barista eile le Ghaeilge bhrá. Is cheap mis nach rádach me héin. Ach dach moet sé intach chaifé eáitina go máthób héin I gartlar Ghaeltacht chur go dhaoine. Agus in Teanga chu plastar se chaifé héin. Sirin sampla eile go óg bhíon an a ghnó héin a bhonú agus a reachtain. Well tá tartarm sé méid sin agus tá dúlam héin a gup an chaifé. Tá muid is goil brise fógreacht a hóige. Ach náidirna go dearmad go na míle na seár fad chomáile go leor eile le fáil ar an siomh fálam TG Ceir. Feice me faoi an gá bhendarsin. Slán tamlín. Fáilteráis go PLAIC. An chlárna meanaí muid ar chud gon stór ionach físeánna tá le fáil ar an siomh fálam TG Ceir. Nis bei óran na sein le tús a chur le chuide dó. Óran neamh gnáchatan seo, óran grá faoi An Mhaighdean Mhara. Deirtar go córa tá an idir máthir agus iní, agus an bháthir in An Mhaighdean Mhara. Warum elibgurs a neamh gnáach. Seanis Madelyn Monaghan agus idir na job álainn go óran seo. Agad. Is casa gurvatu no gurreik to and gran tan snyak the gufrasach favel do we deutsche Stavelin sov should chogev Mary
Svavel na tra Shoot hugger Mary Kinney Sini Go hálainn ar fad, nach bhfuil glór even ag Madelyn, an bhín. Nis, is óran as cantar ghuidóir in nún an ngáil an tóran sin, agus beidir gur thug sibse faoi deara gur focail snóran sin nach bhfuil sa Gaeilge. Ach, tá muidir eis ríist agus buidir PLAIC canúnt agus Gaeilge. Nis, tá muidir goil siar go hinis frital go gasbud leis an mleachtar ildánach sin Colm Bó, agus ní mór an ébre tarsúil an Ghaeilge agus a cuinú ar sprí agus blódar a óige. Éis na man is a chapelín, tá sin am de teach amach. Trup, trup, trup. Man chapelín chamán. Ronnie, tá tú a chuirsteach ar ma juju? Ha! Tá sé gom féich, Ronnie, féich. I me hain is atá tú. Díl fuach de spirit na hóca fáca an it. Sinna tá mí ceart latsa. Fan gan an seoig me díobh faoi Ghaeilge. Ní len ach seall, agus a gcuic na súil, I míonn sé. Le raon mami, má bháthar fós faoin géad lá a chuas ar scoil. Bhí idir bhrón agus bród arthaí agus muisig tosaíonn amach ar réon nua. Well, hi cingde, man of speisialta bhí anam. Jackar scoil le Fiona Ní Fhlaithearta. Glandiad ganibh na trá. Is oscail an doras den óir. Bronnart féin éide, go brochaigh scachan na léine de bhuineáil óg beag. Is go dógfar ón mosca na bróga, má le láthair ina annan agat. Tá tú sé mbliana d'aois. Dat níos le huimhreacht de chrógacht, is tú I déanamh ar stad an bhos. Ná póg mé mam a dúris. I'll wait by myself. Chasas má hála ar má bhábín óg, go dónig fós éan ihe faoi cheomhrán brothlach na madna. Is hiúlís isteach a bhela, go dúching lethúil féin gurtín, go na móg sé sláán, go slocach an álam le fistrucht tartfar gan tóran. Tá sé mbliana d'aois. Glúislaat fé cheol is fé rá de bhaintere, farín beag sean chríana, a cha seall an sa hana, le na chúilimh dana ar latha le húntas, as bheith bio sa téal. Nach óling a bheith sé mbliana d'aois. A cuineach letain ar bhí tú sé bliana d'aois. Nach ra rudí a bhaid níos éasca an orsin. Tá te go deas a bheith smaoinú ar an óig géine sí sa rís de chuil. Ach tá muidir eis san aimse láireach anis. Sa gcineál seo ebre bhín sa siúlamsa bíonn orm súl dhéir a chuineál ar réamh áisnis na heimsire. Má bhín an aimse go bra, is gnóthaí a bhíimse. Ach má bhín sé glár a báistí, ní mór an fón a bhín a choisteméirí a bheith na seasa ag an maristabas a fannacht le cafaí sa máisteach. Him Micheál síos na Fiona Ní Fhlaithearta ó aimsir TG Ceathair, chun cuasaí aimsire a phlé. Agus seo mar an déide lob.
Fiona, just who echo? Storíonn freisin riail? Well, is mis Fiona Ní Fhlaithearta as Camas Gunamara na in Teanga na Gaeilge agus is láidirthóid amsir agus leanúnachas me le TG Cahis. Stoí im am sér cam go leor am taobh más manam bheith motí más so isisiúil it rapidach go amachar na kayaks is branam na rudí sin. Ní ban sports ma, so ní eici tú ma gan hart le líorthóid pelle i lá bhrófinnig mar me gan amach leis na gasúr beidir. A chamána sin bíon me clachta ceol níon le muín bíon me ar a bhádóig agus bíon siise ar a vidil agus bíon mu gera began bíon mu ger tuairt faoi na hóran ar a seanos freisin nuair a víns mu an an. Mar leithróir amsir mar sin Fiona, ina son bhíon ceol taide gaithí tú tuairt raibh dul ar an telefís. Well, Leibhéal tá táling haíide mar tá cholacht meteorolaachta an atá lonís Leibhéalainn agus bíon muid a gobar an éonsí op sin sinnéad Metro Weather. Tá efficí ag Metro Weather hall a Sasna agus cholalabeh chuan na meteorolaithe an tolas an amsir ar fáil hóine ar rifost. Os glúin muid sos an rifost go léithúil go muid fríd an amsir agus an réhásnéis léhan muid agus ar na bilarta astrú go Ghaeilge agus chud caint sa héin agus an sin bín seising láirt le meteorolaí cholalá ar a bhin. Agus go tú fríd an script amsire agus má tá ceist na adnú má tú gar siléirú ar chuide gan amsir tá chur ar fáil bín session sin chóra bheith ad. agus sile álamach faoin amsir. Agus nuair tresin ar fad dimta, tá muid an anhail agus a hafad os chuir camera. Ios, nuair a phlisim sa aon rád Daingean faoi chuirsaí amsire, I gcónaí bíon daoine burtha faoin na hathraí atá ag teachtar an amsir. Well, tusa burtha faoi sin? Leibhéal Ghaeilge is cúismór imrí Ghaeilge an tarú éráide seo táid a clustal faoi cholalá be agus tu ceappa nach bhéit daoine bheith a héanana ní smó feicimid go bíon tocht an áard an sa saora bíon strumachaisteach tá sé churás go fórsaí agus chomána sin chluistú go leor mílaí béidir sa níomhre go bíon siad th bheith floch agus go bíon go leor steirimechaíán agus mar sin agus feicimid ar fad an domáiste íhalans na cinealachaí amsire sin mar sin tá sé námainn stochaí tuile ards a dhéadú ar an ábhar mór conspóideach seach ábhar tharbh tábhachtach áthróéráide. I can sin is ar na séasar, tá mé héon gafa leis an gréin mar sin dé taithníon an saoire go mór lomsa. Cén séasar is fear leathús cén fá? Ní mar crackhead ar a saora. Tá na laiontaí fáda bretha go hálainn gan deis tá se go deas agus le coppla bliain an nuas tá muid a fáil ton sása béidir gur cóthra eile sin a go bhfuil arthú éráide a tarlú Fiona an tí se go muid Micheál ach tá se go deas go bhfuil muid an an plana le na seola go trá nach mín se dúirta báistí a gahan tára. Ní manam héine tas go mór sin is manam héins do hína a víns muid a gail ó héasúr an óhaid isteach go dtí séasúr an dhéomhre. So na maidid nach chuí seacha sin na a bhín se fór neart seacha hímplar tá cholathirt bán tá lámhrósta ach tá réal na scála, so tá neart tríanna de bh mótímór camara gur binne an cineal an stohíonn séasúr is fearr am héin ach smána matáireach freisin. Bhín se go deas bheitsú leis nearach bín se go deas héis na nolach agus héis se bheitcha doracha bheith se míonlaí bín se go deas bheitsúil le tróna rá fáda. Tá muid ceann is tá fád grá leis an lá agus tuair se Ní smó chance stoí cholamach ní smó ámachatha tíomh motranúna ach bíon se bhaid níos teachra na gasúra chud a chola na bhíon se geall tíomh muid go hochtalog agus leis de sáhairt rá nachfuil se soachtar nach fós ach an dá hééisúir sin camera. Tá mod loníonn seo an nálibh agus bíon golóir daoine a gcónaí ag tuairt amach faoin amsir atá agén ar an tíobh seo den siar. An gcuireann an amsir an isteach airta agus céir é an difar is mó gapan tú Fiona atá an idir an amsir sa tíir seo i gcomparid le chud mhór tíirtha eile.
Well a bhí thosan go míon go leor gohaintear na héan a tuairt amach faoi amsir na héan agus sa ceart acu. Go mór mar deirú haon támuid an teangáine tá ansan chur an amsir títe tíre an Atlantach, támuid díreach le taobh na Atlantaíon seo arnú agus lei seo bín se áthharú, bín se lána bheith soch gwaifar beidir gomach áitchaíana sa tíd beidir lár tíre lehinnta beidir nach mertin gwiche an. So cínsa airíonn muid agus maithíonn muid an amsir a bhád níos fearr nó níos mó an taobh seo tíre. Ach sin ráte níl an amsir in éiring róíon chaíre. Nar a chuirsú an amsir in éiring a gomráid leis an órap agus lár na Eorpa. Tá se an anna bheith Har bheith floch in amtaí goidhá car chuí feice tú bín droch hilse an maidir le cuasaí tasa bín se Har bheith sé bín strumach eisteach go leor tíortha san órap sa saora. Ach sa tír seo chaíre feice muid san nóhan báistí cínsa ach ní fad a ról chonain. Ní bhín se rólthe fád saorann na ceappa bhín solcht go háir le 3 Celsius nátachaí an saoir se caiite agus tá se sin arnú an-te agus an-bheirh gon tír se agus singíomhar freisin funmuid beg an seacha agus beg an sneachta freisin an gíomhar se caiite. Ach nuair a chuirn stoisiir a gomráid leis an órap agus letíortha eile fud an dá ní táda bhar iad nó níon seach a suntasach sin. Agus nuair a chuoinn tú freisin nuair a eisiítar fularibh amsire, ní eisiítar fularibh dearg amsire mór an a riamh. Agus má tharlaíonn se sin beidir go maiann se le cuasaí gcuiche go hindúil agus ní mór an ní tharlaíonn se sin mór an. Agus fiúin an gíomhre se caiite agus an gíomhre agus an fómhar se caiite ní ras steirm animníthe ains tír seo. So bíon muide bíon effig na hamsire in Seanéirin agus effig na hamsire san ráting a gobranénsaí agus cholah blion feiceann muid an lista agus bíon cholána fád amach mé An Mhaighdean nó an rásúid beidir a lista sin bíon an dintar anchaint lista na steirmnachaí, na hannachaí déitrí bheitthe na steirmnachaí a charíann ar a chuimreis ní romid róchonna a chorbe an gíomhre se caiite. So tá táling bharíide cahamid chun sus leis máisteach ach dé seá bhád measa. Nis cé cheapacha gur an nua héalainn anspaid agad réomháisnéis í amsire. Chaite machchas éil. Sean trúí nach féidir op chuide gon deá amsire cheola ein, chomáile se réomháisnéis. Nis bás bíad le bleanach de réile se bhólam. Is féidir le psúlacha ar a bhí sean sin a ríist ar an saomh fólam TG Ceathair, chomáile gach mír eile sa stór staidir. Is féidir muid leanach den na meán hóisialta chomá, tá muid gnóthach ar X, Insta agus TikTok faoin anim fólam TG Ceathair. Gaeilge web is leanach é muid. Well sin bhfuil weimse gan agrán seo go PLAIC. Go dtí go gastar ar a chéile rísmuid, chuinnig í arí placa ólais le fólam TG Ceathair. Slán fólín.